Talofa. Ia, faafeiloai i lenei vaega o le afiafi i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili, ua mafai foi ona taitai mai lo outou soifua ma se ola vaivai o lenei faatauvaa. Ioe, lea, vai ua vai lou leo. Ah, ua ese lava lou leo, sole. Ah, pei ua ou tama matua. Ioe, faavaivai lava le fulu, ah, pa toeaiina le leo. Ah, ia, o le agaga fiafia lenei afiafi ua mafai ona tatou feiloai. Ia, pei lava ona masani ai i afiafi taitasi, tatou te feiloai lava i nai talatalanoaga foi. Ia, ma le agaga fiafia, tatou te eva ma faasoa. Ioe, ia, lea ua faatasi mai le toatele o si o tatou atunuu, ia, e pei ona masani ai. Ioe, ia, faafeiloai i le suafa manumalo o le Alii Faaola o Iesu Keriso, ua mafai foi ona aumai lo outou soifua, ia, ma sou ola vaivai, tatou feiloai i luga o upega, upega tafailagi, i peau ma galugalu o le ea, ia, o le viiga lava e foi i le Atua. Ioe, faafetai foi i nei upega o faamatalaga, ua mafai ona maua ai le avanoa tou te vaavaai mai, ou tilotilo atu, ia, malo, atonu e aoga foi lenei talatalanoaga, ia faafaigofie ai au galuega pe a faapea o e faigaluega. Lolesio Mika, Iulieta Taito, ia ma si ou uso ia Taito Tivoli, ioe, ia, pe a faapea o mafuta mai galuega, malo le soifua manuia, ioe, ia, Obama To Manogi, malo le soifua manuia. Richard Tailua Stu, ia, Kathleen Dunlop, malo le soifua manuia. Triple M, Francis, ia, o Martha Finauga, ia, o Tuuga Alofaifo Tivoli, Carol Lenora Olive, ioe, Tau Mataafa, o ka le alu atu le atoa i luga, Malu Fotu, o Tofa Leilua, faafeiloai i lenei vaega o le afiafi. Atonu foi o mafuta mai si ou tama ia Iona Keti, ia, o si ou tama ia Fenunuti Ioasa Numialii, ia, aemaise o nai tama ma tinā matutua o ni paaga o le tatou polokalame. Ia, o Tailua Stu, ia, Iosefa Faalupega, Failautusi Lio, Hipolito Vao Sainilima, Tagaloa. Soifua manuia i lau susuga, o se tasi lea tamalii na avea foi ma malu o le Malo. Ia, ua saili manuia foi aua se suiga o le soifuaga i atunuu mamao. Ia, o se tamalii foi e iloga i tulaga i ofisa suesue a le Matagaluega o Malu o le Malo. Ioe, la la ua tu mai fafo le aualii ia, a o la e kaloka ka fai lakou faia fai. Ioe, malo le soifua manuia ia te outou le uso. Ioe, Iosefo Venasio, ia, o Wonder, ia, Teva Fenika, o Niko, o ka Vili Solia, lau taumafai lava e tuli, Hamo Loto Wai. Malo le soifua. Hamo Loto Wai, ia, Iosefo. Ia, Lapana Fou Taulapapa ma le vaega o le Vaaitau, Rosaline, ia, po Rosaline, o Elu Antiva, ia, o Mary Ann Laupola, Iosefo Venasio, Sina Toleafoa, po si ou tuafafine ia Toleafoa, Sina Janczyk, ia, ma siona foi ua ka le iloa se po o le a le tauga o le a tau ai si ou uso ia Apulu, pe toeaina, pe tama, pe uso. Aua o le tagata, sole, ua matua mamao ia te au, ua 60 tausaga e matua ia te au. Sole, e tutusa ma le susuga ia Tiaasu lea ua susu mai. Ia, Livi, manu o lea ua ou manatua, taatiti se i ou tago e siaki atu i tai le faaaloaloga i luma sila, ona tau mai lea o le igoa o le ka mea lea na ta talanoa ai nei. Si ou tuafafine ia Risa Poto, ia le susuga i le tautai o le ala. Si ou uso ia Manatu Lelei i ka fiola e. Ua ka le iloa pe ka te tama i ai, pe ka te uso i ai. Mei Avito. Mei Avito. Ioe, le mafuta mai. Ia, Sagele Waita, o Sam Lui, Tunu Mafono Ese. A faapea o lea ua tau feoloolo atu le tatou live, ona faailoa mai laia lea. I lenei afiafi, o Mei Suamasi, ia, o Faafoe Peni Sapati Tavita, o Faumuina Sam Magutia, Siosi Fonti, ia, o lo o faapea ona faamafuta mai. Ia, a la tatou talatalanoa pei lava o lea ou te vaai atu ua tau alofa mai, ai a aga le fetoai ma le sima lele ananafi. Oi si ou uso ia Sio Crowley. Ioe, mafuta mai le athlete fai moli au lelei. Ioe. Ia, o Fosaitu Tataio. Ia, o si ou tinā ia Pauli Tali McFall. Ia, o si ou tuafafine ia Anastasia McFall. Manuia galuega pe a faapea o feagai ma galuega. O Sona Fai Poloa. Ia, o Fuarosa Palii. Malo le soifua manuia. Ia, aemaise le toatele o si o tatou atunuu mafai ona mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Sa na sau. Ioe, se i sau lalo ua kalii e sau e inisinia. Ia ua foi pela Tanu Tuiloma Tanu oi Vailele, Vailele ua oso Vailoma. Tuiloma, ia o le tagata la lea la vave ai pe le tatou wifi o Tuiloma. Ioe, o le tulaga lena. A toe kiki lava lelei lou fulu, ia ona ou alu loa lea e fai nisi o vaega o fesili mai le atunuu i le tatou motoga. A momoli le agaga faafetai i le kamupani a le motoga, oka se manaia o tatou faapitoa la e faagasolo. A, la le alu le tatou flash sale. A tatou talanoa ia flash, ua tatou matamata uma i le ata o flash. A, pe a tatou talanoa ia flash, a, lona uiga, ua tatou matamata uma i le tagata igoa ia Flash. Ia, so tago la sue atu. Ia, i le tatou motoga ma ana faapitoa o lo o faagasolo mo le faamati, a, le seki nofoa gale e lua nofoa momi, nofoa agaga momi ma le nofoa, tusa e lua nofoa momi single ma le nofoa umi. A, lele ua alu i le $1,750. Tupe Samoa. $1,750, ioe, o le isi tatou seki lele e faaigoa o le o Katie Fabric, e lua nofoa uumi, nofoa momi, agagata, ma le lua nofoa foi lea single, lele ua alu le 2,700 tālā Samoa. Ioe, le isi tatou seki lea o le Ashlyn Full Fabric, lea ua alu le 2,300, e tasi le nofoa umi, tai pei o nofoa ia tu mai ou tua. Tai pei o nofoa ia, lea, vaai na manaia o lea tu mai luga i. O nofoa nei lea ou te talanoa atu ai. O ituaiga sitaili ia. Lea ou te talanoa atu ai, vaai lele tu mai ou tua. O lea la e alu ai le faapitoa po o le flash sale a le motoga. Ia, o le tulaga i ai, ia, la e available le tatou leipai, faafesootai mai le numera telefoni 2464 2464 po o le 31898. 2464 po o le 31898. O le isi auaunaga lea ua i ai le tatou kamupani o le motoga, tulaga i seki nofoa foi ia aiga, ia, po o fea lava le mea na aumai, pe na aumai mai fafo, pe na faatau i nei, ae ua faaletonu. Ua manaomia na sui le ie, manaomia na sui le momi, ua papaioa le momi, ua soli, soli, soli le momi ma ua papaioa i lalo. Lea ua i ai le auaunaga a le motoga. Ma e le i faatoa faia, ua leva. Ioe, le i faatoa faia, ua leva na i ai le auaunaga lea, e mafai ona toe matou tagofi faafou. Ma toe tagofi toe faafou, sui le lanu o le ie e te sau e filifili i ai. E toe avatu ua pei, ua matuai pepeki mai alafau ua momi o au nofoa. Ioe, ae na aumai ua matuai papaioa i lalo manatua, soli soli lava le momi, e oo lava ina manifi. O le auaunaga a matou i le motoga, matou te toe faga le momi fou, faapipii le ie fou, tuu i ai ma ona teuga aulelei, ia e foi atu le seki, ua sili atu nai lo le mea na i ai muamua. Le isi auaunaga lena motoga, o lo o i ai le, vaai tatou moega falemai lea e tele. O se meaalofa lelei mo si ou tamā ma si ou tinā matua. Ioe. O moega ia, e seasea tusa ma moega la e falemai. Moega tuai se falemai. E tolu kia o le moega lea. O le kia e faasaofai mai ai i luga foi lele le patua. O le kia e tuu ifo ai i luga vae pe a manaomia tulou. Ma le kia e alu ifo atoa i luga le moega. E faigofie ai le galuega a oe le tuagane po o le tuafafine po o le uso po o le a lava. I lau faagaoioiga o si ou tuaa matua lea e tausi. E te le toe taupugou i lalo. Lea sa i ai le moega lea i le 4500, lea ua i ai le $3099. O se matuai paū lelei, fetaui lelei vaai faatau se moega mo si ou tuaa matua o lo o tausi i maota ma laoa. Ioe, Ia, pusa maliu, pusa maliu. O le fesili lea fesili, lea ua fesili mai ai ia, ia Lio Vera Lebu. Ioe, ioe. O lea ua fesili mai ai le tagata, o le fesili lea, o le fesili a le aualii ia la. A, le tautai ae. Le aualii ia o Sauni, le loia, le tatou loia. O Asiata, le tofa i le Vaimalae, ma Leiataua. O le mea ou te faanoanoa ai, sole, leai lava sata tapuaiga ta te le toia ai i mea a le aualii ia. A, tai pei lava o lata tapuaiga foi lele la ta te saofai i lalo o le ulu e tapuai lata au kilikiki, ae ta mai le polo i lata au sau toe lave i lota ulu. Ioe. Ta mai le polo, toe ta mai lata au le polo sau toe nofo le i luma o lota muaulu. Leai sau tapuaiga i polokalame ia a le tatou, a le tatou tautai ae. Ou te le lavea ai. Lavea, ma te lavevea lava ma lupe matasila. Ou te le iloa po o le a le mea o galo i le aualii ia. A, a lea ua fesili mai pusa maliu. A, e mafai, lea ua ou fai atu, lea ua ou fai atu. E mafai ona fausia e le Afioga ia Lupematasila pusa maliu i tulaga agagata i lau, i laupapa lelea loi nofoa i le taimi lenei o le paina. Ioe. Ia, o le a le mea o le a mafai ona fau le laulau? O le a mafai ona fau le laulau ai? A, o le a mafai ona fau le laulau lapotopoto e faataamilomilo ai i luga, faa-merry go round ai i luga meaai. O le a ea le tauga o le mea i Ioe. A o le a le mea o le a le mafai ai ona ma faua se, se pusa maliu? A o le faanoanoaga, o le fai mai e fua uma pusa maliu ia te au. A, o le mea lea, a, se i foi mai le vaega lea na o atu e avatu le latou su, ou alu atu ai lea ma au. A, o le saoga o le mea lea i lau, a, o lea la ou alu atu e, o lau alu atu sao lava e faatau mai lau papa o le su i o i lau vaega i le tautai ae. Lau alu atu e fai lau oka, ia ona ave loa laia lea o le, o le, o le a foi nei o le quote, a, ave i o le tatou kamupani po o le tatou alaata o le tautai ae, po o le Blue TV, ia Fuimaono ma le tatou saini ai i luga le loia o Sauni, ae faamaonia e le Tofa i le Vaimalae ma Leiataua. O le a aumai le oka o lau su e fai nei. O le a fau i nei lau su. Ioe. Nei tagata o Leiataua. Le ma leaga ifo ma lupe matasila e fai faalelei i le taimi na sau ai. Lua potu, e tutusa ma Matuiloma. Pau mea o tagata tai toatasi e omai, ae tai lua potu e totogi. E tuu le ato pau i le isi potu ae moe i le isi potu. Ae malama ifo le taeao, a, o lea e tagitia uma pea se vae i luma o potu ia. Ioe. Ae leai ni tagata o i totonu. Ioe. O nei tagata, solo leai se tala e fai mai ia ita pei e le uma lelei le tatou polokalame. Ia ae faamalo. Vaai, o le taua ia o tatou talanoaga. A, vaavaai i le fiafia o le atunuu. A, e uma tulimatai le isi tatou polokalame. Ia lea foi e i ai le isi tatou polokalame e lumanai, le Susuga ia Manatu Lelei, ia ma, ma, le, ma se polokalame a Tuivasa e oso ifo i lena taimi. A, a o le la itu, e leai lava ni latou mea faapea. A, tusa o le mea lea e tupu, e o faaleaga tatou. A o le, a, a leai tatou e maua ai latou tala, ni tala foi ia, ni mea o tutupu i le atunuu. O le mea moni lena. O tatou lea e ala ai ona maua latou, na latou iloa mea ia e tutupu i le atunuu. Ioe. O, o tatou. Ia la a te i lava ua, la a te i lava ua outou o fua faaleaga, ua outou o mai o mai tou te faalogologo ma tou faitatala mai i, ia matou, a fai le mea lea matou te faia, matou te toe faatasi ma le atunuu. Ioe. Ia, tou o mai laia tatou, tatou eva faatasi ma tou o mai, e a mulimuli ane, tou o faaleaga mai matou. Ua ou aka anapo iā Rose Tulai. Ioe. Ua ka faapea, ua pei alii o le, ua pei alii o la e sue ane le latou suka i o le tuaoi aua ne i ou loa atua. A, i lenei tusitusiga na fai, fai mai vaai faamolemole lava le tatou, le tatou au lagolago ma, a, tatou o e lipoti le, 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 le page a Mau. Hey! Ae, e lipoti e a? Ai a tou o e lipoti le mea e fai ai pau a tou tama. Ia latou o, ei, vaai, tuu. O e lipoti se fale pau e ave ifo e tipi ai pau a tou tama kae. Ae lo le tou o mai tou tatala mai fua ia matou ua uma ona tipi. Ae, sole, se soia ia. Ioe, o le a te i mafai e faaleaga le matou polokalame ma, a, a lea ua ou fai atu, o la e lipoti. Ioe, o la e lipoti. Lea foi la u tapena atu ou te alu atu foi au ia e fai lau lipoti. Tou te o atu la e lipoti lau Facebook, a o lea la u alu atu e lipoti outou tama faasalalau ia e le i tatipia paa. Ioe. O fea la o mea na e sili? Fea la o mea na e mataga? Ia te ia la ia lea. E, me leaga o le loto leaga e faaaliali. Na vaai mai lou amata na maua ata tupe ia ka. A, a o ke faafetai au ia le Precise Samoa. Ioe. Faafetai au ia ia, ia Mase, Josh Mase, o le Precise Samoa. Ua mafai na maua saka kālā i ia mea i luga o le YouTube. Faafetai foi i le atunuu, faafetai ia te outou le i luga o le YouTube. Ona o nisi o le atunuu e leai ni a latou account i luga o le YouTube. A o le toatele ia le i ai. O fai na maua i saka kālā, tainane pe 20 kālā i le masina ua lava lea ma totoe. A, faatau ai se tatou data. Faafetai. A faapea o lea e te mafuta mai luga o le YouTube, lea ua vaai atu ua fia selau outou lea i luga o le YouTube. Like. A, ia tutusa la le aofai o tagata matamata ma tagata like, pe ke ita ia te au like. Tago loa e kiliki le like i le taimi lenei. A, na e talitonu la ia le i ai. O le pipiiga lea o le ta mafutaga, e fiu e falo foi gale, tai pei mo le siamupopo foi lele ua maalili, e te toso mai. Ioe. Pigi mai loa lau tai, lele ua vaai atu ua oso i luga fuainumera o le like. Faafetai lava. E le aoaia e lenei faatauvaa le, ae na o le agaga ma le talosaga vaivai. A faapea o lea ua e mafuta mai luga o le YouTube, like loa. Ioe, share and subscribe. Ioe, faaauau pea le tatou mafutaga. Se pe e ke ika ia te au, sau. Vaai loa ke valaaulia o e ke sau. Sau. E alu alu lava lou ika ga i ai le taimi e ke fiafia ai ia Kota ma le faleoo. Ia na te ia la ia ua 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 pei ana tau o mai le amataga. Ae le iloa, toeitiiti lava tausaga atoa o e o eli mua. Ioe, faafetai le atunuu, faafetai le tou agalelei. Ioe, le Atua o faamanuiaga, ia utupupuina outou ato. Ioe, i tamaoaiga, i atunuu o lo o outou alaala ma papaaao ai. Ia faatamaoaigaina outou i manuia o le Atua. E mamā mea e fai e tagata, e mamā o latou loto. Ia, ae faafetai foi pe a alu alu aoga nai a tatou talanoaga, ia liu ai se finagalo o se isi foi. Ia, o le tulaga lena. A e fia uo ma fia avea pea ia Kota ma le faleoo e fai mau paaga mamae, ia, like, share and subscribe. Ioe, i e tatou polokalame. A i ai foi se vaega e te finagalo e te fia faasoa mai ai ma le tulaga e te fia fautua, tai pei lava o luga o le Facebook. Faafetai lava ia te i latou i luga o le Facebook, e mafai ona o latou fautuaina, tuu mai fautuaga i lea taimi ma lea taimi. Ou te faitau ma ou talia. Ioe, ou te faitau ma ou talia. Ae pau lea o lau post ua avatu ia Rose Tulai, oi, ua leai ma se isi e tusi mai e tuu ai pea. Ae vaai la i le papa kiuga a le tatou vaega o Rose Tulai, kalukalu ai. Ua le, vaai, o e fai ni tou polokalame. Ma vaai la lea ana tou leoa faaleaga mai ta ita tou te le iloa na tou te mulimuli mai i matou talanoaga. Faita nei lava tou te fia loto leaga tou te le fia taumulimuli. Ioe. Ia, la mea le, a la e ke alu fua e fai ou tala ma, ma, ma. Sui, sao ai Asiata. Sui mai nisi mea. Sui mai nisi mea fou tou te omai e lalau mai. Ioe. Ua kiga kaliga o le atunuu i ngā mea tou te omai lalau mai. Ua kiga maka o le atunuu. O le a le matagofie e tusi atu ai sau post i luga, ae laga ifo le atunuu fai mai, e, e tainoino i lou loto leaga. Fai pei o matou mea ia e fai. Ioe, e talanoa i le issue, e talanoa i mea o lo o tutupu, e talanoa i talanoaga malie ina ia maua le fiafia ma le fealofani. A o le mea a outou lea e fai, na ona outou omai tou te faapunapunapuga i matou polokalame, ae mulimuli ane, tou o faaleaga mai matou. Ua outou ola malaia, leaga e le gata na outou faaleaga, ua oo i faafeagaiga la outou faaleaga, tou te ola malaia. Ioe, ua outou le iloa le va tapuia, ma le level e gata mai ai ma taatia mai ai mo le ola loto leaga. Atinae lou oe tagata. Ioe, pei foi a le mea na fai a Kota ia. Ioe, e manaia sao lava si mea sole. Mo le atinae foi lele e tafe lo ta afu i le taumafaiga o le atinae o si o ta aiga. Ka ke faalogo atu lava foi lele, e tui lava lota miti ka ke faalogo atu e le mageso. Ona o le a? E fiafia le atunuu e lagolago lota faatauvaa ma fiafia e lagolago lota taumafai. Ioe. Ia, a faapea la o lea e te sau foi e fagatasi mai tua o le matou pupu fai lele, a, ma e faamakatasi mai, e le afaina. Ioe, e le afaina. Pe ke sau e te lafo mai se upu, po o le a lava, e le afaina lea. A, ae o lau tuualalo, taumafai oe e atinae. Fai ni tou mea faapea, fai le tou HRPP e fai mai ni tou mea faapea. A, fai ni tou mea faapea. Talatalanoa, eva ma supporters, mea lea e le na mautu ma mausali. E ui lava na, vaai le mea lea i nei. Pei lava e leai se mea o tupu i le matou Vaega Faaupufai o le FAST. O le va ia i totonu o le Vaega Faaupufai. A o matou o supporters, o lo o tumau ona o le a? Matou talanoaga ia. Talanoa mai le atunuu, lea e talanoa atu ia, ia, loka whaka, pei lava, pei lava o lea matou te totonu o le potu e tasi. Pei lava o lea matou te totonu o le faleoo. Ioe, matou te talanoa faatasi. Aumai lo latou finagalo o fai atu la taita faasoa. Uma ane se matou talanoaga, auoi, o mea aoga. Ioe, ia ae tou o faaleaga mai matou. Leai. A, aua le faia faapena. Ioe. Aua le faia faapena. Leaga e le o se tulaga lelei. Ia, lenei aso ma tapenaga. O le a le tou kuka o le afiafi? E i ai le tagata e le i maua sana lunch i le aoauli. Ou te alu atu i le isi faleaiga na i le Vaitele. O la e tu le saina, o le saina, ua toeaina. O la e tu. A, koe ngā saina foi ua matutua, tulou lava le atunuu, le fai ma oso le kale. Ua toeaina, e pei e tu faanoonoo foi ngale. A, ou te alu atu la. O le saina i lau faalogo, ua lelei le faasa, e lelei kau, e kau lelei lana faa-Samoa. A, o latou loa lea ou tu i tua. O le faleaiga la, e pipii mai luma o le sefe, ia kau o meaai ma meaai. A, la e tusi mai ai i luma, siusiu pipi. A, e $5 le siusiu pipi. Ioe, o le sosisi loco foi ngai. A, $3. Ia o fai e $1 le fai. Ia ma le sapasui. A, a o isi mea la e avanoa mai, e le i ready ifo ia kuka, e le i i ai se pomu masima ma, a, alaga foi ngai ma le kale agalela. O tutu la ia se i faamuamua si toeaina saina. A, saina talofa atu lava i ai. A, ke iloa le mea malie. O au ua ou tei. Ou faalogo, kasi kege, kasi kege, fia kau le, fia kau le meaai, take away. A, le saina lea ua fai le kege. A, fai mai le kala a le kege. Tama, aua la ua faalogo mai le kege, e le, e la ma taumafai le saina e faa-Samoa. Tama, e $2 le ipu, le ipu, le ipu faipotu lea take away ai le meaai. Fai mai loa ma le saina, oh, lelei, manaia. Fai mai loa ma le kege, o le a lau taumafataga e ave tama? Ioe, a lea e tu lava le saina o lona, lona ofu lava e li. A, faapea, oi, e se vaai ai e, e koe le tino o le saina ma lota alaga vae. A, fai atu le uiga o lau tala, ou mafaufau faapea, po o a meaai e ai nei mea o saina sole, se vaai le manaia o fika o latou tino. Ae oka loa ma le meaai a le saina. Faalogo atu fai le kege. Sau, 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 sau. Mai ka, mai mea lea, mai mea lea. A, fai mai le kege, o le a le, le a, aua o la e tu mai si kege i luga, o le a le mea tama? A, mai lua saiu paipai. A, lua saiu saiu paipai. A, fai mai le kege, o le a? A, lea la e faalogologo mai ia, ia, ia si kege matua lea i, a ia masani i le saina lea. Sau loa ia i luga. Fai mai, woi, kio! A, ua pea le igoa o le saina. Alu ai, a fai le kege, alu ai tua e fai mai isi tatou meaai la po o ready. E la e te le masani i gagana a lau toeaina o Kio. Ioe, e masani ai ma keelina pasi lea ua faatasi mai. Oi, talofa e si ou niece, ia Beverly Hunt. Talofa e o a mai oulua ma le fanau. Ia, i se taimi foi tatou feiloai i Samoa nei, lea manuia ia si ou tiga. Lea e o atu ma ave ai tamaiti e faatau le latou lunch i le aoauli. Lea manuia si o tatou aiga, Bev. Ioe. Sau loa ma le kege lea, fai mai, Kio, o le a lau, le a lau meaai? A, fai mai, a, leva nofonofo i lalo, fia kikilo au ia oe. A, mo mea toeaina saina. Mo igoa lana kege a lea, lea alu atu fai lana faatau. Lea ua faatasi mai Tuilaepa, faafetai ma le tatou leitio i Amerika. Faafetai, faafetai mo le faamanuiaga. Ioe. Fai mai ma le saina, kago, kago mai ipu. Lua saiu, saiu paipai. A, a, kusa la, awe ngua. Faapea, po a ia? Pe malamalama le kenge Samoa lea i le gagana a le Saina. Mo ia ko vai kua, lua, lua ka le kenge i o siu siu pipi. Faapea, ai, fai mai ma le kenge. A, o sao lea, fai mai, ia, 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 lelei tele oe, malamalama oe, gagana au. A, lua so saisai, ioe, tago le kenge i o sosisi e lua. A, faapea, auoi, oi se vai le igoa o le sosisi o le so saisai. Auoi, ka fio, o au, ua ou tau me'i laitiiti mai tua faapea. Sorry, ka fio la e alii. Ai a ua masani si kenge lea i luga, a, i le faiga o le oka kio, a. Fai mai, kio e i ai se isi mea. Fai mai, uma, uma o i o i lua so saisai. A, fai mai, ioe, lea ua i ai le lua sosisi. Lea la e fai mai a si kenge, o le lua sosisi. A, fai mai, lelei, lelei. Ia, lua faai. A, faapea, oi, vai ai ma le faai. Ioe, mo fai. A, le tauga le saiga aua foi le tusi mai ai luma o le, a, lua faai. A, faapea, isa. Tele lava se galuega e fai ia te au pe a ou soso atu o ou toe meimei mai tua. A, ae fai ai lava le silia ia Kio ma le si kenge Samoa lea. A, fai mai loa ma le tala a le kenge Samoa. Fio la ia te oe si ou tamai tino ae se vaai tuai tele lau meaai. A, fai mai le tala a le toeaina, e, ave fafine Samoa, ai tele fafine Samoa. Ai tele fafine Samoa. Ioe, lona uiga o se Samoa le toalua o le saina. A, lea la ua uma na io le lua saiu saiu paipai, io atu ai ma le lua soo saisai, tu ai ma le lua faai. Fai mai loa ma si kenge Samoa. Tio, e ai se isi mea. Le ua vela le sapasui. A, mai kali, kali se ma, a, kali se mafaufau. Ioe. Ia, fai mai loa ma le fesili a Tio. Ia, lelei. Avifo loa i ai, avifo loa i ai ma le sapasui, a, sapasui, a, o le a le, o le a mea e fai le sapasui? O le saiu, saiu, pai, pai, a, tusa o le fesili ai po o le siusiu pipi le fai le sapasui. Fai mai le kenge, ioe, o le sapasui lava ia lea a tatou e fai le sapasui, e fai le siusiu pipi. A, fai mai manaia, ifo le sapasui, a, saiu, saiu, pai, pai, sapasui, siusiu pipi. Faiga kio, vaaiaga kio. Le meaai a Kio lea na oka i le aso lenei, ke loe e le i oka sau meaai. O, na le oso i o lou fia inu fualaau aganei. Ou vaai atu, e vave, e vave ae oso ai ou gugu i mea nei. Sorry. Ma le tauga le toeaina o le lua siusiu pipi. Le tauga o siusiu pipi, o le saiu, saiu, pai, pai. Ah, saiu, saiu, pai, pai. Ah, tauga o le sosisi, ah, o le so saisai. Sorry ka fio la e alii. Ka o, ka o, ka o ka whawhauwhau i mea ai a le alii, i kio. Le tauga la o le fai. Ah, ua lava e aku kusi mai fai, ah, ka la it. Ah, fai mai, a mai whaai. Ah, faapea, ua ka fio la. Ua laki le faapea mo kio. Mai whaai. Ioe, ka lou aso. Ioe, na oka sau saiu saiu pai pai pe na ai sau so sai sai. Ah, pe na ai sau sapasu i so sa, a saiu saiu pai pai. Ioe, o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu. Ah, o ke vai akuga, e kauauga, e kauauga i ai le tagata e ua e usu ka e faigaluega i le suega o le o se kupe ai sanga saiu saiu pai pai. Ia pe faatau ai foi sanga so sai sai. Ah, kākou o le gagaga kio o le afiafi lenei. Ioe, kākou o le gaga kio ma kākou talanoa i nai vaega foi. Ia, faauma mai lenei afiafi, ia o tapena mai foi red wine latou i se tasi foi o faaauauina le tatou polokalame. Ioe. O le tulaga e toe fia faailoa i si o tatou atunuu. Ah, ia le tulaga i le lea ua tipi e le Malo le tulaga o le o le meaalofa lea na lea na ave ma a e, e sau le mea lea a e e i ai lava lou masaloga a leaga lea o, o, o mea uma o meaalofa e ave i Faalapotopotoga Tumaoti e fagafagau a o le a le uiga o lau tala e fagafagau e faatupulaia a e faatupulaia. E i ai le atunuu sa lea e tusitusi mai i luga o le tatou, a lea e fai le tatou live, i le mataupu lea sa tupu mai le visa a le imoa lea e maliu ai ia si tamaloa, ae o lo o taufao le, a, le, le foi nei le, le tigaina, la e tigaina ia, ia le tina, se i maua lelei se aotelega o le mataupu lea mai le Matagaluega o Leoleo i le aso taeao, ia ona faailoa laia lea. Ae o se laau malosi le mafuaaga. Ioe, ae o le tulaga lena. Faatoa maua se tatou ripoti o nei lava le afiafi. Ioe, Lona uiga ma te pasi mai le ma suega Salulima ma lou toalua i le faaitu lea mo Salulima e ave tamaiti i le aoga. Ae tupu loa le mea lea. A lea na mai ai tonu i le faaitu lea i Saleimoa, Faleasiu, faasolo atu i o i le Faleaana. Ioe. Ia lea la, faapea maliu le tamaloa, ia ae ua afaina ia le tina, ma o lo o tigaina i le falemai, ma la ua fai ai togafitiga a le soifua maloloina. Ae ka se i maua se avanoa taeao, pe maua mai foi se tatou ripoti mai totonu o le Matagaluega o Malu o le Malo, ia ona momoli atu foi laia lea i luga o lau telefoni e te fealualuai lava ma e maoka sau saiu saiu paipai ma sau so saisai ma sau fa'i, ia ma e tilotilo mai pe e te alofa mai. Ae tatou toe foi i le mea tatou toe foi i le mea lea tatou te talanoa ai. E faifai lava lutio moe, ae faaletonu ai tatou. Ioe, a o le tulaga lena. O lea e matau atu i le ripoti mai le Malo, o lea ua paee le meaalofa lea ua ave, le fuafua o le a ave mo le toomaga mo e puapuagatia, toomaga mo e po o le Samoa Victim Support Group, ioe, i nei Samoa. Lea sa faapea ona faamatuu i ai le afa miliona e faagaioi ai tulaga uma e le gata o le tausiga o i latou na faasaoina pe na laveai mai le soifua e le Samoa Victim Support, ae o le tulaga foi lea i le faatinoina o a latou galuega, o polokalame ina ia logologo puialii, aua e le gata o alo ma fanau, ae ua latou faia foi le polokalame mo foi nei e nofotane, e i ai le polokalame nofotane ma le tele o le sao o lea foi auaunaga taua o le Samoa Victim Support Group i totonu o Samoa. Ae peitai, o lea ua faapaee, sau ai le afa miliona, sa fefeke ai, tusa pei se, i le vaai mai a le isi itu lale, ma le tilotilo atu a le atunuu, pei se tailo po o le a le tauga o lea mea i lau tilotilo. Lea na ave o fefeke a o lea ua paee. A o mai le matau a le atunuu, o fesoasoani e ave e le Malo i Faalapotopotoga Tumaoti, e look forward na Faalapotopotoga Tumaoti ina ia lelei a latou ripoti ma mea uma e faaaogaina o seleni e ave i totonu, ina ia toe fanau ma ia fanafanau ma fanafanau ma fanafanau ma alu atu ai lava, e faasolosolo gapekipeki atu ai lava le tupe. Lona uiga, a faapea e afa miliona lea sa faamatuu i le Tala o le Tupe lea na uma nei, lona uiga o le isi Tala o le Tupe lea e lumanai, le iloa pe oo atu i ai ua tolu kuata, ua 750,000. A le peitai, sole, lele ua oso mai lava le afa miliona, pau i lalo o le 200,000. Ae ua avifo le isi vaega seleni e faamatuu i nisi o faalapotopotoga e matuai ou, lea lau moni lava, e tau mai faalapotopotoga ia, na o le lakapi Samoa lava o lo o te tau malamalama atu ai. A o isi faalapotopotoga e toalua ia e tau, lea e tau oso mai i i, lea e ave i ai le tai 100,000, e matuai ou le malamalama i ai po o le, aua foi e ala ona e iloa se faalapotopotoga o ana galuega faatino. Ioe. O le a le mea e le tuu laitiiti ai se i tilotilo pe tupu lena faalapotopotoga pe i ai sona aoga. Faatoa ave nei lava e le Malo se tupe fesoasoani mo le victim support. Ma se tupe la po o faapea ina ua omai le FAST. Faatoa uu nei lava e le victim support se tupe lapoa faapea ina ua omai le FAST. A o lea ua matua toe titina i lalo tulou. Ae na galulue mai lava le victim support latou ia latou meaalofa mai a latou faiga paaga, o meaalofa mai ekalesia eseese, o meaalofa mai kamupani ma ni Samaria agalelei. Lea na mafai ona tupu ma vaai atu i le faaaogaina tatau o tulaga i seleni sa fai meaalofa mai ai lea tagata ma lea tagata, lea kamupani ma lea kamupani, faasolosolo lava i a latou paaga mai fafo. Lea la ua tatou vaai atu e aoga o lo o i ai lo latou sao, e le gata o le toe tapueina o olaga o alo ma fanau sauaina, ae o le tulaga i le toe i le taofia ma le mau o lo o tauave, taofi le sauaina o tinā ma tamaitai. E le i iloga ifo isi, isi vaega ia e lua. O le uiga la o lau tala, ae oso mai ma le lakapi Samoa i totonu. E ese lava le tupe, la foi e i ai le tupe a le lakapi Samoa, la e maua ifo i o i Matagaluega o Taaloga. Ioe. Le a le mea la lea na toe tau mogomogo mai fua le lakapi Samoa i lalo o le victim support? La o ia foi nei ia foi polokalame e pei o le victim support. E iu la na faifai mea le lakapi Samoa, maulu mai ai ma le soka, maulu mai ai ma isi taaloga. Leaga e tatau ona tutusa. A na le maulu mai le lakapi Samoa i i, ou te le iloa e eleelea le mea lea. Fai atu ai foi. Fai atu ai foi. A na le maulu mai le lakapi Samoa i i, ou te le iloa. A, e i ai le mea valea lea e oso mai tua i i. Le a le mea na le tuu ai pea le tupe ia a le victim support, le i ai lona sao taua. Le i ai lona sao taua. Tuu ngā kulupu e lua, se i tau vaavaai ane po o le a se latou saoasaoa e alu ifo ai i luga. O a ni a latou tomai e taumafai ina ia taofia ai le sauaina o tinā ma tamaitai. A o lea, oso mai ma le lakapi Samoa i totonu o le vaevaega o le 300,000 lea ua aveese. Maua ai ma le 100,000 le lakapi Samoa. Ona o le manatu o taaloga le lakapi, lea o le a taumafai e toe tapue. Leai se tapue! Ia a fai atu le lama ai o le aufaigaluega i keneti taaalo, faapea e le o tupu. La e tupu! O a tapue? O age fai le lakapi po o lelei na fai. Ua lava le tou tupe na e vifo i o i le Matagaluega o Taaloga. A tou toe maulu mai i. Foi loa ma lou mafaufau i mataupu ia o lo o tupu i le taimi nei. O ai le victim support? O ai le victim support? Ia, o se tinā. O ai foi le igoa o se tinā? O Lina, Lina Chang, tulou ia lona suafa matai ua galo ia te au. Siliniu, Siliniu Lina Chang. Ioe, o lana tama teine lele i Precious Chang, le loia a le Laauli a le Malietoa. E le o le mafuaaga lena. E le o le isi na mafuaaga o le mea lea. Leai la, e tatau ona faaali tatou mafaufauga i mea ia. E tatau ona tatou talatalanoa i mea faapea. O le a le mea ua ala ai ona toe faapaee fua i lalo le tupe, ae ua matuai o tatou iloa le victim support i le tele o lona sao taua. E tele atu valaau i faalavelave sauaga i totonu o aiga i le victim support nai lo le Matagaluega o Leoleo i mea tau domestic violence. E faamaonia lea lau tala lea e le Matagaluega o Malu o le Malo. E tele atu mataupu sauaga i totonu o aiga e ui mai le victim support. Victim support agai i le Ofisa o Leoleo, nai lo o mataupu e fesootai sao e aiga i totonu o le Matagaluega o Malu o le Malo. Ioe. E tele atu. A o lea ua toe aveese mai. Ua ave lou mafaufau i le taimi ua aveese ai. Ah, ma o le mafaufau lava ia lea o mau. Ua ave lou mafaufau i le taimi ua aveese mai ai le mea lea. Lea, e le o taofia le malosi o le faatinoga o galuega ina ia tetee atu i sauaga i totonu o aiga. Lua tamaiti tai 14 tausaga, lua tamaiti tai 9 tausaga, sauaina, tama, sauaina i totonu o latou aiga i le fue. Ae avatu i nisi na lipotia i le falemai, la iloga nisi o manua sa i ai muamua. O le sauaga lava lea o le fue. Se teine itiiti 14 tausaga maitaga mai totonu i sauaga i totonu o aiga, la i le victim support, lea na ui mai ai le mataupu lea i le Ofisa o Leoleo. Faagasolo i suesuega a le Matagaluega o Malu o le Malo ma tuuina atu i luma o le Faamasinoga. Le i ai lava soka faalogo atu a mea ua ui mai se tagi faasaga e mai lalo o le lakapi Samoa ma isi kulupu ia. Aua le o e suesue mea aoga ma o e faaleaga se auaunaga. Ae sa le tatau foi ona tupu le mea lea. O le toe faapaee o le seleni. E ave, e asa le faiva e le asa le masalo. Ioe. Ke ua a faapea, e, o le tigaga o le, o le tigaga o le loia Laauli. O le tigaga o le loia Laauli. Ioe, e faapena. E faapena mafaufauga e tutupu i mea faapea. I le taimi ua faatupu ai le mea lea. Ioe. I le taimi lea ua faatupu ai foi le mea lea. O se tulaga e le lelei. I lou talitonuga, e le lelei. E le lelei le mea lea. Leaga e pei o le a avea ma mea foi lele e o lenei e tele atu le sao o sia foi Faalapotopotoga Tumaoti. A o lea ua mogomogo atu ai ma le lakapi Samoa i totonu. E a le sao o le lakapi Samoa i mea ia o le sauaina o aiga? Le a le latou sao? O le o e fai le lakapi ae la aumai foi toe sue tupe i i. Na e maua ifo tupe i kamupani ma sponsor o le lakapi. Na e maua ifo tupe i le Matagaluega o Taaloga, tupe mai le Malo. A la toe maulu foi i i. A sole, e le paleni. Tuu le avanoa o le la e aoga le la, le la auaunaga. Ioe. O le tulaga lena. Tuu le avanoa i ai. Ae ua ave, o le mea lena ou te mafaufau i ai. Ne i faapea, aveese mai le tupe lena mai i o le tiga lena o le loia a Laauli. Aveese mai le 300,000 lena e mai vaevae isi tamai kulupu ia e leai ni sao. A o le a le mea a le victim support lea i ai? La e tausi ai alo ma fanau sauaina. La e tausi ai tinā sauaina. O pepe fananau ma tatiai, la e tausi ai. Ua alu alu o le lakapi Samoa e ave ni taga alaisa ma aiga lima vaivai. Ua alu alu o le ia, ia isi tamai kulupu ia e lua e ave ni taga suka ma ni pusa saimini, pusa eleni. Mea na le victim support lea i ai. A oo na foi le atunuu ma tulaga i tamaoaiga, ae fetaui ma le vili mai o aiga e manaomia se fesoasoani pe sulufai le victim support. O lena. E toe tutū i luga savavali. Momoli le taga alaisa, momoli le pepa suka. Ioe. Momoli i ai le pepa masima. Ave le pusa apa eleni. Avatu ma le faamaseesee. O le a le faamaseesee? Avatu nai fasimoli e taeele ai. Ae la ave ia tai 100,000 maimau ia faalapotopotoga. Se i aoga ifo latou, se i faufau pe mafai ona latou faua. A mafai ona latou faua i le latou faavae, e ola ifo i luga. Tilotilo mai le Malo, oi, lea e tau manaia mai le taumafai a si vaega lea. Lea e manaia mai, ia omai. Lea o le a avatu le fesoasoani. Te i au momoku fafo se i le afa miliona le victim support. Ioe. Ke ia lea ua momoku ai. Tulaga lena. Ia. Tatou faasee. Momoli lava le agaga faafetai i si o tatou atunuu ma le aulagolago a le tatou aiga o le Faatuatua le Atua Samoa ua tasi. Leai ma, leai ma se mea o gase. Tumau lava le tatou lagolago. Ma e tai pei ia o le aveesega maiga o Isaraelu mai Aikupito. A, tai pei ia o le aveesega maiga o Isaraelu mai Aikupito le mea lea na i ai. A, a o lea foi, e fai mai le mea i i, a i ai foi ma le au ifo i kupua, i kupua povi. A, lele, lele la. Se faamatalaga mai totonu o le tatou Vaega Faaupufai i se feiloaiga foi a nisi o Tusinia ma le Taitaifono o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Na ia faasaoina le tulaga lea. E le o teena pe ua le mafaia e le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi po o le Vaega Faaupufai ona faatino ana folafolaga i le atunuu. A lea na omai loa i tonu ano ma le mea, pei lava o le mea a Kalapu lea e oso. Gagaina le fast, na ala na tuai gaine fast, e le i talia, e le i faigofie na talia e le Hero PP lo latou to'i lalo popo. Ioe, manatua. E le i faigofie le taimi na ulufale mai ai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Le a le taimi na ulufale mai au Iulai? A o Aperila le faiga palota tele na faiaina ai. Fetosoaina ai lava faapenei, avatu, aumai. Aga le malie lava le taitai o le la itu, po o le sa avea ma Palemia e tu i luga ma savali ma ave ana meatotino, e le ulufale le faigamalo. Ina ua aumai le faaiuga a le Faamasinoga e tusa ai ma le Tulafono. Ioe, lea la faatoa on mai ai loa ua pasi i tua ma le afa o le tausaga. Ua pasi i tua ma le afa tausaga le paeaiga, le tausaga muamua o le paeaiga. Ioe. Lea na omai loa faatino. Pau le suavai, pau le eletise. Sii penisione a le aumatutua, faatulaga tupe mo i latou e i ai manaoga faapitoa. Faaleleia le tele o Ae maimau e, pe ana faapea e kasi e oo mai le taimi lenei. Ioe. Maimau e. Maimau le taumafaiga sa taumafai mai ai. O ai le igoa sa siia i luga o le masalafa ma faatulai i o latou tulaga sa i ai? Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le o se isi lava igoa. Mea lea ou te faafetai au ia i le aulagolago. Faafetai au ia i le aulagolago. Fai mai le saunoaga a le Laauli a le Malietoa, o lo o taumafai, ae peitai. Fai mai le Laauli a le Malietoa, o lo o taumafai ia taunuu folafolaga, aemaise o mea tetele ia lea e i ai i totonu o folafolaga sa fai i le atunuu. Pili e tolu ia faasolomuli. Ioe. Ia, lea ua le maua le kia e solomuli ai. Ua leai se kia e solomuli ai si a tatou amio. Ioe. Ia. E eseese lava finagalo o le atunuu e faaalia. A o le uiga o lau tala, lea ua tatou iloa tonu tagata o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Se vaai e le i taitai le faiga palota, e le i faalauiloa foi e le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi ma le tatou aiga, ma le tatou Vaega Faaupufai, a mea o le a sui, o le a sue na saili ni sui o le tatou, e le i faasilasila. Lea tali atu lava itumalo e momoli atu o latou sui mo le faiga palota o le 2026. O le a la le matagofie e saofafai ai i luga i o, a o lea ua momoli mai sui o itumalo nei. O le a le matagofie? E tau mai ai i, o fea la itumalo na e tou te tautua ai? Tou te galulue fua o lea ua i ai sui mo le isi faiga palota. Faafetai itumalo nei, e le i faailoa. E i ai lava le taimi ua tapena e faalauiloa mai ai i totonu o tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi sui ma itumalo o le a tamoe mai ai. A o le mea lena ua tupu. Mai lea ua momoli ifo sui e suia i latou ia ua. Ia, tatou tatalo i le Atua. Pili e tolu o lo o faamoemoe faasolomuli, Tulafono o Faiga Palota, le faagasolo le faatalanoaina, lea e i ai le motu tele i Salafai i le taimi lenei. Ia, o le, o lau tala lea e fai atu. E mafai ona pasi e le auvaega ia. O i ai i le Kapeneta ma le Taitai ma le Palemia. A, o i ai i le Kapeneta ma le Palemia so latou malosiaga e pasi ai ni mea. Manino le saunoaga a Laauli. Toaono lea ua tutuli ese. E aofia ai le Tamaitai Palemia, le Sui Palemia, ma nisi o Minisita. A o le isi vaega, vaega e toafia? A, toafitu. Ia, o lo o i ai pea i lalo o le faamalu o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. O lo o i ai pea i le tino lea. E ui ina o latou lagolago i le Tamaitai Palemia ma faatino o latou tiute faa-Minisita, ae o lo o i ai pea i le tino o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Manaia ia o le vaega lea na oo i ai le sa le talanoaga a Asiata ma Leiataua ma Kala o le Kupe ma le afioga i le Loia ia Sauni. Kala o le Kupe lea o le a fai nei. O Kala o le Kupe, aua ne i vaai faatauvaa i ai se faigamalo o tu. Mea lena e tapuai uma i le Kala o le Kupe. Ioe. E tatau ona tapuaia uma le Kala o le Kupe. Leaga ua i ai faigamalo o isi atunuu na pau ai le Tala o le Tupe. E oo ai ia Europa e i ai latou atunuu na pau le Tala o le Tupe. Se i tatou faataitai. Ah. 15 la i o. 15 la i o. Ioe. Toaono lea ua tutuli ese. Ae afai o le isi vaega, e toaiva. Ou te nofo lava ma fetuunai faapena lou mafaufau. 20 lea i i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Toaono lea ua tutuli ese. O fea sao lea taatia ai le toafa o le, i le a foi le tofa le toaiva lea. Tau le Tala o le Tupe e le pasia. Ua pau ai loa i ina ma le vaega lea. Ma ua leva ona pau. E le tau faatalia le Tala o le Tupe se i pau ai. E le tau faatalia ni faiga palota. Ua leva ona pau. Ua leva ona pau. Ioe. Ua leva ona tatou tilotilo atu ua pau. Ae le fia o ese. Ae le fia o ese. Ioe. Le fia o ese. Aisea? Ia ai foi faapea o le rule of law. Kala o le tupe lea o le a sau, o i ina la iloa ai le faaauau ma le faatofa. Ma e atonu o le musumusuga lilo lea a le Atua. Se vaai lenei e le i fai atu, e le i faasalalau atu e omai ni sui e mo le faiga palota. A o lenei lava ua tapena mai e le Atua ana sui mo le faiga palota o le 2026. Ia te au, i lou talitonuga, e le aoga ona toe fai se faaleleiga. Aua ne i toe fai se faaleleiga, i lou lena talitonuga. A toe omai ma fai se faaleleiga, tasi le tali leai. Aua. O. O e vaai po o fea o i ai. A lea ua olo lava le fua o le Afioga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai a le atunuu o lo o tu malo. Ku ia le koe pepese ngā mea o rule of law, rule of law. Leaga e le o mafai ona savavali ai. E le o mafai ona savavali ai. Ioe. Aga muamua i luma le savaliga, ae mulimuli atu i tua le upu. O lena. E i ai le mea la tupu. Lo'u lea talitonuga. Aua ne i tatou talia se faaleleiga. Aua. Ua uma le taimi. Ua uma le taimi. A lea ua au le tā. A lea ua au le tā. Ua molia. Ua tulai i luma o le faamasinoga. Ngā mea o ava fakafaka ma, o e vaai ni fakafaka e fai ai kou ava ngā kou. O e vaai ni fakafaka, pe vaai pike uma o koe ma se fakafaka fulufulua o se isi. O le malie ia o le mea lea ou te vaavaai atu ai nei. Aua ne i o tatou talia se faaleleiga. Ma e a tatou tutū faatasi tatou o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. A tatou tutū faatasi tatou o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tatou te faapea atu i le tatou aiga faaupufai ma tatou taitai, le Afioga i le Laaulialemalietoa ma i latou ma le tatou vaega o lo o i ai. Tatou te le talia ma tatou te le mananao ni faatoesega ma ni faaleleiga. Koe pea. Ua tauvalea le FAST i tagata na. O tagata na ua tauvalea ai le faigamalo a le FAST. Talosia, ke iloa le mea lea ou te talotalo ai. Manaia isi vaega lea na talanoa ai analeila ia le tautai ae. Ae ke iloa le isi vaega lea ou te talotalo ai. Talosia ia poloka mai meaalofa mai fafo. La e matai mai, la e tilotilo mai atunuu faipaaga ma Samoa i le mea lea e tupu. La e mataitu. La faafefea ona pulea e le minority le faigamalo. Aua ne i toe aveese meaalofa i Samoa. Ioe. Ua sao i le tala a Tuilaepa. Ua tou iloa le tala a Tuilaepa lea ua sao i. Le tala a Tuilaepa lea na fai i le Akiepikopo, si tamalii, si taitai lea ua maea atu, lea ua mavae atu o le Katoliko. Sa fesili ai le Akiepikopo po o le a po ua tapena se isi e suia ana ia. Ae fai mai Tuilaepa, leai se isi. Leai se isi o ke faatuatuaina. Mai Tuilaepa, a. Ia o ai? O ai o le a ave i ai le faatuatuaga? Leai se isi. Leai ma se isi. Ia, lea ua sao Tuilaepa. Ia, a i ai lele i uma le paeaiga a o lea ua malepe i tagata nei. Ioe. Le toalua lea sa i le HRPP, ma le isi alii lea, ma isi lea, ma isi e. Tatou tilotilo i ai. Talosia, aua ne i toe aumaia i ai e le Malo e isi atunuu ni meaalofa i Samoa. Ioe. Se i iloa ai le ola faamaualuluga. Se i iloa ai le le talia o se tuualalo a tagata palota. Matuai galo ai tagata nei tatou. Matuai galo i tagata nei tatou. Aemaise outou o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Na o atu ai omai ma ato le mafai ona gaui le mafiafia. o le tupe, tamaoaiga o nisi na oo lava i le tai 5,000 a latou meaalofa na fai i ai. O le alolofa ma le naunau ia faatumau. Ae na ona omai lava i inei ua iloa ua uma le suegatupe, aki loa ma le pomu. Na e taamilo ifo Laauli e faamaea lelei mai le suegatupe, a o lea ua mumu le vavae o le pomu. Sonja, malo le soifua. Lea e taamilo ifo le Taitaifono e faauma mai ia valaaulia a le atunuu ma nai faamoemoega a le atunuu lagolago. A o lea ua tutu le vavao o le pomu. Ioe. A o suegatupe ia na ala ai ona faaola le maa o le fatu o le isi lele. O tupe ia na aumai e le atunuu na ala ai ona e afford ina lou taotoga e faaola le maa. E te alu i le lua kuata maa ma le maa moli uila. A o le a le mea lea ua i ai? Na ou moni lava. Pe tou te faasauni tou te omai i se Pati Faaupufai fou, pe tou te sauni tou te omai i se Vaega Faaupufai tuai o i ai i le taimi nei, tou te le toe manogi. Ua uma le tou manogi na tou i ai i lalo o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ioe. E toe fufulu ese mai lava e le Atua mea na i outou lima. Mai le umi na talosaga ai le atunuu, tatalo faafeagaiga, fai fono tatalo, tuufaatasiga ekalesia, ina ia maua se filemu o Samoa. E i ai lou talitonuga na musuia outou e le Atua, outou ia ua o ese, na musuia, aua e leai se mea o le a musumusu ai le Atua i i. O i e ona le mea, a o outou nei ua faatuiese. Outou lea ua tou fia uu le pule. Ioe. A lena. Fai mai le faifeau, Ea, e ke musu ea? O sau mea. O sau mea. Ioe. Lau faifeau fasiko'o le EFKS. Uta. E ke musu ea? Aua ne i e faia o sau mea. O mea a le Atua. Ioe. Aua le ola fia fai mea. Lea ua maua le faafaatala, ua i ai le faamoemoe e toe foi ane e fai se faaleleiga. Maimau le taimi. Maimau le taimi. Ua uma le taimi o le Atua. Taimi o le Atua, le taimi faatoa amata ai le taimi o le Atua, o le taimi lena. Fono faapenei ua toe sologa lelei. O i ai nisi o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi o mulimuli ia te outou nei e toaono ua tuli ese, ma outou nei lea ua lea ua outou foumapina, eh, sorry, e le toaono, toa 15 lea, lea ua i ai i lea. O i ai nisi, leai ma se isi. Leai ma se isi o ka vaai atu o alu alu tusi faamanuia atu i tou, tou tulai mai ma le a ma le a ma le a ma le a. No! Lea lava e faafetai le atunuu o lea e taofi mamau lo latou finagalo i le mea o lo o taatia ai le mea moni. Faafetai le au lagolago e le o taina sese lo latou finagalo ma avaga gofie i tala taufaasese a isi ma isi ma isi. Faafetai o lo o aoga nai a tatou talanoaga i alaleo i TV o ma ua mafai ai ona faatumau lo outou saofafai. Tatou tutū faatasi e lagolago le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. Leaga o i na tatou o e lagolago i le tatou mission, sui le Malo. Sui le Malo. A lea ua tupu. Ua pa mai le kala i tua. Ioe. Ua pa mai le kala i tua, ua ke le poloka o le matou sink. Fai atu lau fanau, ai fu ua sasaa ni gao ni, o ni mamoe ma ni povi ma ni oki tonu i ua, ua poloka le sink. Ae valaau mai lou atalii, Daddy, leai o le le iloa po o a ia kala na kikia mai i le, lea ua poloka atu ai ma le tatou sink. Solo ma lou sauga. Ua pa mai le kala i tua. Fai mai o lea ua i ai le fuafuaga a le vaega lea o toe faalelei ma le Vaega Faaupufai. Aisea? Ona ua laka mai le taimi o le Tala o le Tupe. Talofa pei! Etelin! Ua laka mai le taimi o le mataga i le lē pasia o se Tala o le Tupe. E le o toe valea Samoa. Le o toe valea Samoa. A ua tou o a o. O. Na o tou tagata e oo mai e suia mai itumalo. Le o toe valea Samoa. Ioe. Ma ua tou tutu atu lava, vaai atu lava ua le manaia. Vaai atu lava ua le manaia, ua amata ona feto'i le sau o fesoasoani mai fafo. E le valea atu ula i fafo. Faapea, oi, ai, a tau taofi ifo le tupe na, taofi ifo le meaalofa na tau ave i Samoa. Aua le avea. O le le vevesi mai ua nofonofo le Vaega Faaupufai e ana le faigamalo. A o lele ua pule mai e tagata o ese mai ma le vaega. E le valea fafo. A o mai taitai o atunuu pe a o mai taitai Palemia po o ni Peresetene o isi atunuu se toaselau i Samoa, ae fesili i ai, o fea e tatau ona i ai le faigamalo? O le Palemia po o le Vaega Faaupufai? Fai mai se i fono tou Tulafono o Faiga Palota. Ah. A fai kau loa, ma la ke ku e kau faaliliu. Ah, uma fai kau o fai atu, ia ngai lo faapea mai le vaega ngale. Ah, o le Tulafono o Faiga Palota. Ah. A e alu ese loa ma le tatou Vaega Faaupufai, o le e tutusa lena pe equal to the, you have to pack your stuff and go home. Ioe, prepare mai le isi au faiga palota laitiiti. Uso le fai mai faaliliu atu ae faalogo mai le toe olo koe ma le ganu a kota. Ioe. Ioe. Tala, tala se auala. Talofa e. Ia, fa faasua lelei le upu ga e fai sau tausiga o le afiafi tala, talofa e. Tala se auala. Ioe. Tala se auala. O oe la le isi tagata lea e te tutu mai lalo. Le te au faalogo atu ga sole pei e pei e i ai le tagata lea pei e moe totolo mai tua. Tala se auala moe totolo. E, ua le savali mai lelei i e makamaka ma ae sau pei e ae sole tala i le mea ga e ae. Ioe. Ia. A se i ou tilotilo ia Tala. Talofa ia Tala. Afai o Tala se auala lea. Ah. Afai o le tagata lea e suafa ia Tala se auala, ia lea ua maua i luga, e okomeki lava leaga e send sao mai lava e le vaega a le FBI. Ia po o le FBI lea i le i luga i o matailiga pasi. Leaga la i Amerika. Ah. Vai, e mai sao lava. Ah. Ae afai o le ituaiga matua lea, a o upu ia lea e aoai ai lana fanau, ae sole, tala, tala se auala, sole, e sao lava la vaai atu i ou foliga, sole ke moe totolo alii. E leai lava ma sou popole atu ia ki oe. Ioe, e leai ma se vaega o lau savali a mea tau tuutaia i ia aoga o oe. Ae faalogo mai tala se auala, leai ma se mea. Talofa, ai o fautua si ou toalua iā oe. Ah, ai o fautua atu si ou toalua iā oe. Ah, ae te le talia. Ioe, leaga e te valea. Faapena mo le tamaloa e le talia se fautuaga a le fafine, e faavalevalea. No. Tala se auala, ia lena. E sese le ulupoo lea e te talanoa ai faamolemole sau ke foi. Ioe. Ia. Se i o kākou kilokilo aku i ai. Ioe. Nga. Mea a sau, sau kūkū mai, fai mai po o isi ka mea ai o kokoe. A, e avatu se i, se i fai ai sina au kaumafutaga. Ia, o lou sau faapena oka, ke ofo i lou oe le mafaufau le toatele o nai tinā ma tamā matutua le i luga o le matou polokalame. Ia, a ua e sau lava e ke manao e, a, e aumai lou, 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 lou toasā ma se kafiola e. Ia, lea la ua ou maua atua le itulau lea, lea la ua ou sue atu le siaka lea. A, lea la, a, matua la le tagata. A, a, matua, luga o le, o le, o le vai, le itulau lava lena e tasi, a, tilotilo. A, matua. E le aoga foi mo le tagata matua ae, ae i ai ona uiga na, a, ia lena la. Ioe. Ia. Tala seuala, matua tele oe e ke faavalevalea. Ioe, e le iloa sou akamai i le upu lea na e lafoa maia. E le iloa i ga se akamai o mo se kamā. Mo le kamā, ua fai le fānau, a, mo maʻimau atoa le fia aso e te alu ai i le lotu ma aʻoaʻo oe e le faifeau. A, ua maʻimau atoa. A ua faatulaga lau mea lea, e uma lou afafine pepe, sosoo nara, a, sosoo le matou pusi, ia matou loa ma mea o mogamoga e feoai solo i autafa o le matou fale, faatoa pito lou mafaufau. Se vaai le mamao o le mea ua oo i ai lou mafaufau. Ioe. Ia, tala, talofa e, ua e matua tele. A, ua e matua tele. Ia, vaai e leaga foi mo le tagata matua ae te ua po e se tamaitiiti. Ua ou matua foi. Ioe, e le, o le ituaiga level lea ua i ai au, e leai se mea e taoso mai e tautala itiiti, leai ua ou matua foi. A, a ou po le ituaiga toaiga tagata lea i oe, ia e le iloa le ituaiga taavili e te taavili ai. Tatou foi tatou i le tatou mataupu. Tatou foi i le tatou mataupu. A, tatou foi i le tatou mataupu. O le tulaga lena. Tatou tatalo ina ia aua ne i talia e le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ituaiga tagata faapenei ae toe foi atu. Ioe. Ia, na alu ifo laia lea e alu e tāupeupe, nifo ai ma oe tala se uala e nifo e tāupeupe ai. Ia iloa po o tau sue sau mea tāupe. A, o le tulaga lena. Ioe. Ia, asu vai malu i puega i si o tatou atunuu, le malosi o le lē mafaufau ma le lē aoaia. Ioe. Le tapuaiga a nai tinā ma tamā matutua. Ae osofai mai e le tagata lē mafaufau. Ioe. Tala, ia, o lena. Tatou talanoa tatou. Tatou tatalo ina ia aua ne i taunuu le faamoemoega lea ua liki mai i tua. O le a i ai se latou fuafuaga e toe o ifo e, e toe faalelei. Aua, aua. Faamolemole Laauli a le Malietoa, le Taitaifono ma le tatou aiga e toa 20 o lo o i ai i le taimi nei. Ua matou leai atu, matou te leai atu faamolemole. Ioe. Ua matou leai atu. Matou te leai atu, matou te le talia. Saili nisi toa o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e le oge tagata i le Atua. E tapena mai e le Atua nisi tatou sui lelei. Ioe. Koe la o le au akamai. Mea sili ua uma ona fai le maa o le fatu o le isi lale i le tatou faafetai ua uma ona fai atu i lalo o le FAST le maa o le fatu o le isi, le isi alii lale. Ioe. Faafetai ua sogisogi le isi alii lale sa Itu Agai i le fia tausaga i se mea tau o se tofi Minisita. Faafetai. Afai foi ua tatou iloa atu ua latou mea pōliuli e fai, a, ka lau solo i o i le malae vaalele ma ua pei o le faletalimalo le malae vaalele. Ioe. O le aoga o mea faapea e felelei uma mai ai i luga. Alofa moni, ka se uso. Se i oo i le taimi e te malaga ai e toe foi ai na e fesootai mai lea faamolemole alofa moni. E te alu atu ma avatu ta pepa e ave i totonu maua so ta avanoa ta te alu atu ta te aoga i le mea na te lua aoga ai ma Samoa le atunuu tofi. Ioe. O lena. Pe o e sui mai se latou pati, e le toe e sui mai ua e, shh, e sui mai ua iloa uma e tagata o fugafuga mea. Ioe. Po o le a le ituaiga pati o e toe tamomoe mai ai, ua matuai iloa e le atunuu. Ioe. A o le tatou aiga o le faatuatua i le Atua Samoa tasi, ia o tatou tumau le faatuatua ma faatumau le tatou lagolago i tatou taitai ia ua i ai. Afai na faatuina e le Atua, e faatumau e le Atua. Seiloga au finagalo foi le Atua, mo uma lona taimi, uma. Tulafono o faiga palota. Ioe. Lea sa alaga le tatou aiga o le FAST, o le a tatala le palota mo outou i fafo. E amanaia lo outou sao taua. Ioe. Manaia ia o nai tala o le tupe ia na tuu ifo e le aualii ia i luga. Leaga o le mea moni lena. O le mea moni lena. Na lafi i lalo outou o lo o, na lafi i lalo. A lea ana le omai le FAST e le aliali i luga o lo outou taua. Outou ia i fafo, tulou. E le i faailoa i luga i le HRPP i lo latou taimi atoa. Na piko lava i luga le turisi, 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 tuisi, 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 turisi, turisi, turisi. Ioe. E musu e tau tupe mai ia outou, e musu e tau o la e tou te faatupea maia le atinae o Samoa i na taimi. Ioe. Na mumusu le faigamalo talu ai e tau lo outou taua. Na o le tuisi, na o aiga tuisi lava mea na fai, tuisi, tuisi, tuisi. Sau lava le tsunami, tata uma i uta tuisi. Ioe. Ua mako le lava vaai tuisi. Aumai loa e le Atua, a, le galu, o le a suipi loa i luga ma tuisi. Tatou mafaufau i lena mea. Fai mai lava o turisi, fai mai lava o turisi, turisi. A na le omai le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi po o le tatou Pati, e le amanaia lo outou sao. E le taua i totonu o le Palemene lo outou sao taua. O outou o lo o aisilia i le atinae o le tamaoaiga o Samoa. Lele ua ou lapotopoto atu ai ma au, ona o outou. A lafo ane tou tupe i faalavelave o tou aiga, a lafo ane nai tupe e fesoasoani i tou aiga i mea fai. E faataamilo lena tupe. Lele, lele ua matua veveni atu ai ma lenei aiga. Ioe. Mea lea sa faigofie ai na lafo le upu. Tulou lava. Outou o lo o i fafo, ia o lo o outou tataa. Leai. Vaavaai ai i tupe ia e aumai ia te outou i le tausaga. Ioe. 700+ miliona. Ioe. Ma e alu i luga. E oo foi i le tausaga fou, ua sui foi isi tupe e sau, e sau i luga. Ae a le taimi lenei? Ae a le taimi lenei? Tatou tilotilo pe amanaia. Tatou tilotilo la i le 15 lea. Aua o latou lea lea o le a aumaia i totonu le Tulafono. A. O le tatou aiga lava o le FAST, o le tatou pati lava o le FAST, Pei ona saunoa Laaulialemalietoa, e lagolagoina, laga o mea na latou fai atu ai i le atunuu, o mea na fai ai i le atunuu, e palota mai outou mai fafo. Lea ua uma ona tapena vaega uma o le Tulafono, ae toe lava na pasi. Toe lava na pasi. Ie, maimau e pe a mafai ona avatu le pasi a manatu lelei. Maimau e pe a ona ofi atu le pasi a Tiaasu. Io po o Auapaau, si ou uso. Ioe. Asuemu, i Aiga i le Tai. Ioe. Maimau e. Ae o lo o taumate i le taimi nei, pe tupu pe a. Ae tatou toe foi loa i le tatou plan lea na tou faia. Outou ia i fafo. Ioe. Leaga o outou isi, o outou tagata, tagata pito sili na malie i le taimi o le palota 2021. O outou tagata matautia i le 2021. Ioe. E fai mai le sao o le aiga i nei Samoa, o e palota le sui o le HRPP. Ae fai mai ia fanau a le ugaalii la i fafo, papa, mama, ea, e faatau atu e le, e avatu e le sao se tou tupe, e avatu e le sao se tou tupe, e faatau atu e le sao ni tou meaai. Leai. O matou nei i fafo lea e avatua tou tupe. A tou le palota i le FAST, e le toe avatua se tou tupe. O la e fai le sao ifo se tou tupe. Fai mai le toeaina ma le loomatua e, sao, fai mai le loomatua sao si au tama. Vai o le toeaina, na le fai ai le sao ua lelei, a le la tatou o e palota i le FAST. O le mea lena na tupu. Ioe. Na oo lava i le taeao po, ua gasolo le laina o faiga palota. Ua fai tufa falaoa a le la itu. Ae sau ai totonu ma mea o tupe. Ko vaai ni falaoa ni ua tao makasi mai ma tai 50. Faafetai lava i lo outou sao taua. Ua le gata i tupe ma tamaoaiga, a o le tou sao i le faiga palota 2021. Ioe. Lo outou sao taua. Ona o lenei le itu, e sili atu le tele o mea tou te iloa i fafo i gā le mea o lo o tou nofo ai. E uiga iā Samoa, nai lo tagata o lo o nonofo i totonu i Samoa. A fai fai Tulafono nei ae le pasia le tou palota mai, talosaga ma le agaga vaivai. Ioe, le tou plan lea na tatou malo ai. Toe pigi mai le 2026. Fai mai aiga e palota le tatou Faatuatua i le Atua Samoa tasi. Sili atu lo outou iloa o mea o lo o tutupu i Samoa, ona o taimi uma, le eseesega lea o mea. Na ona e tei lava le taeao i luga, e te le fia faitau i news a Ausetalia ma Niu Sila, Amerika, po o fea lava na e te nofo ai. E susue lava lou faamalama ma e tilotilo mai Samoa po o le a le mea lea e tupu atu i Samoa. E tiga ona papa ia faga o taua i ngā atunuu tou te nofo ai. E susue lava lou faamalama, e tiga ona e vaai atu o vaalele tau ma mea la e taua la e te tilotilo sao mai.